Merhabalar. Mini daire testere makinamız bakın ufak bir üründür. Satın aldığınızda size açı aparatı gelir. Makinenin kendisi gelir. Üzerinde ahşap kesme ucu takılı olarak gelir. Ve yanında hız ayarlı adaptörü gelir. Ürün bu şekildedir. Şimdiden müşterilerimize hayırlı olsun. Büyük bir ürün değildir. Odun kesmeye kullanılmaz. 15 milimetreye kadar plaka, 25 milimetreye kadar 2,5 santime kadar da çıta kesimleri yapabilir.